Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu, salam sejahtera untuk kita semua. Salam damai untuk semua makhluk ciptaan Tuhan. Para sutresna channel Teguh Rahayu Slamet ingkang minulya. Sugeng pepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet channel ingkang tansah berbagi pengalaman lan pangerten laku hakikat lan pengalaman laku kasampurnaning urip. Mugia pepanggihan kita ing enjang menika tasih sageta anetesi manfaat miguna lan mahanane dumateng gesang kita sekeluarga sehingga kita tansah ngawurip wonten ing alam donya tasih saged anetesaken manfaat kagem liyan, anetesaken manfaat kagem pepadha manungsa lan anetesaken manfaat kagem pepadha ciptaanipun Gusti ingkang Maha Suci. Pramila monggo kita miwiti pepanggihan ing edisi kosong selangkung bagian kali menika kelawan nata niat ingkang lerem njemaraken penggalih lan neduhaken rasa jati kita supados kita saged lancar pembahasan awal hingga akhir lan saged anetesaken manfaat miguna kagem kita sedaya. Para sutresna ingkang minulya, kados biasanipun monggo tetep kita badhe amiwiti menapa kemawon tansah kelawan nyepeng ngugemi asmanipun Gusti ingkang Maha Suci inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Kelawan ucapan bismillahirrahmanirrahim lan salajengipun monggo kita ugemi nyepeng kuncinipun piyambak-piyambak kelawan ngresapaken sesarengan. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah datolah sipatolah, kula sejatine satriya nyuwun wicaksana, nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge anyirnakake tumindak ingkang luput. Rahayu, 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 tentrem. Para sutresna ingkang minulya matur nuwun sanget kagem ngresapaken kuncinipun piyambak-piyambak sesarengan kala wau. Mungkin pembahasan wonten edisi kosong selangkung bagian kali menika awal hingga akhir sageta lancar lan netesaken manfaat miguna sara mahanane dumateng gesang kita sedaya. Para sutresna wonten edisi kosong selangkung bagian setunggal kala wingi sampun kita bahas inggih menika babagan lenggahe aksara akhirat inggih menika aksara hijaiyah dumateng raganipun manungsa laku. Kala wingi sampun kita bahas huruf alif dumugi huruf ingkang angka 7 inggih menika huruf kha. Para sutresna ingkang minulya monggo kita lajengaken bahasan kita inggih menika sakmenika mancik babagan aksara ingkang angka 8 inggih menika huruf dal. Huruf dal menika tulisanipun latinipun DAL. Lajeng lungguhipun huruf dal menika manggon wonten ing lambe dhuwur lan saged angayomi segala perkawis ingkang saged
diakibatkan menapa disebabaken saking tumindakipun tutuk ingkang nginggil. Loh, menapa inggih bibir nginggil kali ngandhap nika fungsinipun benten. Nah, monggo para sutresna kita wigatosi babagan hakikat menika ecoe ngaten. Ngeji sedaya perkawis jerohane ragane manungsa lan fungsine lan wigatine. Menawi menika babagan syariat mungkin diabaikan begitu saja, enggak dikupas. Para sutresna monggo diwigatosi bilih tutuk menika lambe bibir menika estune lurungipun siratal mustaqim. Artine napa? Dadi liwatane siratal mustaqim. Landhepipun tutuk menika sami kalian rambut dipun bagi 7, lewandhep sanget. Pramila wonten sanepan, slamete uwong iku minangka saka tutuke dhewe. Artosipun slamet orane menungsa bisa dumugi saking ucapanipun piyambak. Lah menawi ucapanipun sering nyakiti tiyang, nylekit, nggawe rekasane uwong, pasti kemungkinan boten slametipun ageng. Keranten napa? Ngumpul-ngumpul nglarani uwong wis terklompok mangkele wong lompok wis dadi wadi karek nunggu bom waktu dadi malapetaka. Pramila wonten ilmu hakikat menika dikupas detail-detail. Lah menika kenging menapa huruf dal menika saged angayomi lambe dhuwur. Apa sih bener wigatine lambe dhuwur? Monggo para sutresna wonten babagan hakikat menika lambe dhuwur menika inggih kagungan semacam roh utawa angen-angen yang tugasnya memerintahkan menggerakkan bibir atas. Lah bibir atas menika dominannya adalah dumunung angen-angennya adalah untuk menggerakkan untuk perkataan-perkataan yang berarah positif, energinya positif. Pramila kalau kita sering menzikirkan huruf menika dzal ketutuk atau bibir yang atas atau menggunakan lafaz Allah atau menggunakan sifat Allah Rahman wa Rahim dizikirkan diarahkan ke lubang lataifipun angen-angen di bibir atas. Mila bibir kita tansah bisa mendominasi untuk tergerakkan perkataan-perkataan yang bermanfaat kemawon. Perkataan-perkataan yang bisa menyejukkan, perkataan-perkataan yang bisa maringi pepadang. Lah menika tergeraknya dari angen-angen yang dumunung wonten ing bibir atas. Sampun dikinten lambe niku mboten kagungan unsur senyawa seperti otak atau angen-angen. Semua diberikan piranti itu oleh Allah. Makanya kalau orang awam kok bisa ya kulit muni ngene iku sing gerakno iku sapa lambeku lah. Lambeku minangka cuman obat saja, tapi sing metu kok swara. Lah swara iku kok ana maknane. Swara ana sing landhep maknane, ana sing negatif, ana sing positif nyejukkan. Lah menika lek diji nggih menika wonten dununge wonten ilmu hakikat wonten sedaya. Pramila para sutresna monggo kita wigatosi bilih minimal bangun tidur itu kita dzikirkanlah hal-hal yang positif. Nah pertanyaannya kalau dzikirkan ini hurufnya atau aksaranya ada 30 bagaimana kita bisa ngeringkes dengan ungel-ungelan alif ba ta sampai ambil iya itu ke 55 dulu. 55 jejer berarti untuk satu dzikir itu ada 6 baris. Ini kan jumlah 30. Sama dengan huruf hanacaraka aksar hanacaraka karena jumlahnya 20 kalau di 55 itu jumlahnya cuma 4 baris. Bisa dengan cara seperti itu kita dzikirkan, kita arahkan ke seluruh tubuh. Jadi semua isi lataif bolongan-bolongan unsur raga itu terisi semua. Seperti itu caranya. Begitupun dengan huruf dzal ini yang nyifati angayomi sedaya sebab dan akibat yang bisa ditimbulkan dengan bibir atas.
bibir atas manusia itu tempat dunungnya angen-angen yang menggerakkan perkataan-perkataan bagus, perkataan menjujukan atau positif. Lah, kosok wangsule di angka ingkang sanga huruf zal, zal menika tulisannya D Z A L atau huruf dal tapi ada titiknya atas satu. Kalau tadi dal biasa dal, kalau ini zal ada unsur Z-nya. Lenggahe manggon wonten ing lambe ki nisor. Lah zal menika dununge wonten lambe nisor bibir bawah ini. Jadi bibir bawah ini dunungnya angen-angen yang bisa menggerakkan perkataan-perkataan yang berkonotasi negatif, yang tidak mengenakan, bahkan yang kasar. Ini yang menggerakkan angen-angen yang berada di bibir bawah, yaitu apa? Utek lambe. Lah, untuk memperhalus supaya ini tidak mendominasi, jadi titik-titik kita selengean, titik-titik ucapane atos, ucapane gak nyaman, gak ngenaki sing ngrungokno. Nah, menawi sering didzikiraken dimasukkan di lataif bibir bawah ini, insya Allah ini akan perlemah. Yang dominasi adalah uteke lambe sing ana nggih ndukur lambe dhuwur. Pramila mangke kita ucapan kita bisa minimal jadi siratul mustaqim tapi yang baik, tidak terlalu tajam. Sehingga kita bisa selamat sampai ke tujuan, tidak terhalang di siratul mustaqim karena lambe guling cilaka nggak selamat karena terlalu sering nyakiti orang lewat percakapan perkataan. Monggo kita lajengaken aksara ingkang angka sedasa inggih menika ra. Ra menika huruf R O K macane ra lenggahe wonten ing kulit lan angoyem ing sakabehe sebab lan akibat yang bisa dimunculkan atau keluar lewat kulit, permukaan kulit. Para sutresna, mungkin wonten pigatos pertanyaan malih, lho kulit iku apa perane nyang uripe menungsa? Lah, menawi kita syariat boten ngupas ngantos jangka detail kados ngoten. Pramila menika ilmu hakikat terkupas dan kita harus wajib tahu peranannya. Para sutresna, kulit menika adalah unsur permukaan tubuh yang paling luar. Dan dialah yang merespon apapun utama, baik itu dari sebab alam maupun sebab yang di luar alam. Sebab apapun yang merasakan dulu hawanya itu kulit. Pramila kulit itu sangat penting sekali. Inggih menika terlafadzkan oleh huruf ra. Lah, kalau kita sering melafadzkan zikir, tafakur maupun warid menggunakan ra menika, zikir ra menika kita arahkan di sekujur permukaan kulit, maka kulit ini akan lebih wasis, lebih halus lagi, bisa merasakan apapun gejala yang akan terjadi pada kita. Lebih was kita juga. Jadi peranan kulit ini deteksi dini, bisa dari alam, bisa dari non alam terhadap yang akan terjadi pada kita, terdeteksi di situ. Ibarat radar ini adalah antena parabolanya radarnya manusia. Lah, keng menapa kulit menika saged masih seperti ngaten apa bener buktine piye? Lah, sekarang coba kalau kita mau perang pun ya, atau kita mau tanding, kalau saat kita pencak silat tanding pertama kali, saat mau berhadapan ini sudah di permukaan kulit itu terjadi seperti merinding-merinding, greweli gitu. Akhirnya dengkul itu ikut greweli, kocak, kletek-kletek gitu. Karena apa? Kita tersugesti tidak siap, takut, khawatir dan sebagainya. Lah yang merespon awal itu permukaan kulit. Begitupun sebaliknya, kalau kita pede, ngerespon awal itu semua dari kulit. Jadi ada perasaan nyaman, enak sehingga mereposisi atau mensugesti unsur raga yang lain. Sama kalau untuk orientasi yang spiritualis,
Kita keluar di kahanan yang angker pun, yang merasakan dulu adalah permukaan kulit kita, merinding sekujur tubuh gak nyaman. Nah, itu yang respon adalah kulit. Bahkan kalau kita mau diapa-apakan secara magic dari luar, yang merespon awal juga kulit, hanya kita tidak peka karena kita belum pernah mempelajari pengertiannya. Nah, di situ. Caranya apa supaya kulit lebih wasis? Yaitu tadi, kirimin selalu dengan zikril mubarak, zikril sirri, atau zikril nafas ke seluruh permukaan kulit kita. Minimal mau tidur dan bangun tidur. Supaya apa? Selalu siap waspada, semua organ tubuh kita siap untuk backup kita, menjadi alat kita yang waskito atau wasis. Begitu. Monggo kita lajengaken aksara ingkang 11 inggih menika huruf za. Sabubare ro za. Huruf za menika tulisanipun Y A K. Utawi seperti huruf ro tapi wonten titik ing wonten ndure. Dununge huruf za menika manggon ing daging, sekujur dagingnya manusia ini terpengku terayomi oleh huruf za. Dan bisa mengayomi sebab maupun akibat yang akan datang maupun pergi terhadap daging kita manusia atau tubuh kita keseluruhan. Yang ngayomi adalah huruf za itu. Lalu benarkah daging ini ada pengaruh terhadap tata kehidupan kita? Waduh, sangat dominan sekali. Ingat bahwa organ tubuh kita itu terdiri dari persendian. Nah, persendian itu ada kekuatan khusus untuk menggerakkannya. Sama seperti katrol ya. Katrol itu kan ada tekuannya. Lihat, kalau tekuan kan ada semacam ring untuk menggerakkan supaya ada pegas. Lah, dalam tubuh manusia itu ada daging. Lah, daging itu terdiri dari otot-otot. Tanpa daging, gerakan tubuh kita akan kaku seperti beku. Nah, hal paling mudah untuk nembak orang, kalau kita orang ilmu hitam, ya kita serang dagingnya supaya apa? Dia jadi tumone bayang. Lah itu kurang baik sekali. Pramila kalau orang ilmu hakikat yang sudah laku, ayo diproteksi dulu daging kita ini dengan apa? Yaitu zikir tadi, zikir sirinya daging, yaitu huruf za. Atau kita menggunakan lafaz Allah ataupun sifat Allah yang paling luhur, yang paling agung, yaitu Rahman Rahim. Kita arahkan ke sekujur tubuh daging kita, maka sensitivitas daging kita akan peka dan keluar sirnya atau samarnya atau ghaibnya. Jadi daya daging sehingga punya kepekaan dan kekuatan untuk memproteksi segala kahanan yang harus direspon secara positif maupun secara negatif oleh daging kita. Kita lajengaken ke huruf aksara ingkang 12 inggih menika sin. Sin menika simbolipun huruf, kalau dihurufkan Latin SIN dibaca sin. Lenggahipun huruf aksara sin menika wonten epek-epek kelek. Kelek tapi kelek kiwa. Sin menika epek-epek kiwa dan bisa ngayomi hal yang bisa menyebabkan dan disebabkan apa diakibatkan kepada kelek itu tadi. Adalah dunungipun huruf sin. Lah, pertanyaanipun kelek iku apa fungsine? Secara syariat kita tidak akan bisa memperhatikan sejauh itu. Tapi kalau secara hakikat wajib kita tahu dan pahami mengerti supaya kita bisa melakukan preventif minimal. Kelek menika minangka seterke aki dalam hakikat. Dadi keajaibannya tuh inggih luar biasa. Remeh tapi luar biasa, bisa nyeterek energi. Pramila kita wigatosi. Kiwa maupun tangan semua sama, tapi sifatnya yang berbeda. Kalau kanan itu fungsinya untuk hal yang positif, kalau negatif biasanya nanti ada unsur yang negatifnya. Nah, bagaimana aplikasinya, prakteknya? Kalau huruf sin menika, ketika sesuatu kita kempit di epek-epek sebelah kiri, maka
bisa meluluhkan semua energi-energi yang bersifat negatif. Jadi contohnya, kalau kita pesilat pertama main belajar toya, saat mengayunkan, melembekkan, baik menggunakan tangan kanan dan kiri untuk gerakan variasi maupun sodokan, mau hantaman atau menggunakan tenaga dalam. Ketika ada gerakan yang sudah mulai lemah, maka kita akan muncul kekuatan ketika toya sebagian tongkat itu kita kempit di epek-epek. Kalau kita kempit di epek-epek kanan, itu responnya lebih positif, cepat. Jadi kekuatan energinya lebih cepat pulih. Kalau negatif, biasanya itu kita ada unsur kelelahan yang sangat, dimasukkan di epek-epek kiri akan muncul kembali dengan segera, normalisir energinya. Nah, itu kekuatan salah satu fungsinya epek-epek. Sama kita menggunakan royong atau apa, toya yang digabungkan dengan rantai. Setelah kita merasa agak lelah, variasi latihan, kalau tanpa kita kempit di kelek, kita cepat lelah dan gerakan semakin tidak terarah. Begitu kita singkepkan di kelek, jeret gitu, kiri maupun kanan, pulihlah itu energi. Kita bisa sigap lagi menggunakan. Seperti itu. Dan begitu pun kalau dihakikatkan secara spiritual, kelek, segala sesuatu, benda pusaka sehebat apapun kalau kita singkep di kelek jeret dengan melafadzkan lafadz yang khusus untuk meleburkan sesuatu energi yang sangat tidak positif, gunakan epek-epek itu, kanan maupun kiri sama fungsinya, hanya rapalannya yang berbeda. Seperti itu dunungnya epek-epek. Dan sama keajaiban epek-epek, kalau kita menyingkap, membawa berkas-berkas penting sekali. Rasa tidak nyaman itu sebelum kita bawa biasa, tapi kalau kita bawa sudah sama disengkelip dengan kelek, rasa nyamannya akan lebih kuat. Kiri maupun kanan sama. Tetapi kalau untuk kekuatan yang energi negatif positif, nanti kiri dan kanan tuh fungsinya beda. Kalau kanan tuh lebih mengutamakan daya energi kita lebih kuat, kalau kiri menghancurkan energi yang dari luar lebih kuat. Seperti itulah. Makanya perlu diketahui bahwa huruf sin ini adalah dumunungipun wonten epek-epek sebelah kiri. Lajeng kita lajengaken aksara nomor 11. Huruf sen menika kados sin nanging wonten titike 3 wonten nginggil. Cara bacanya S Y I N, shin. Kalau wau S I N, shin. Shin menika dumunungipun wonten epek-epek sebelah tengen. Lah, saged angayomi sedaya kahanan yang disebabkan ataupun diakibatkan oleh epek-epek sebelah tengen. Dados fungsinya hampir sama dengan sin, hanya bedanya auranya yang ditimbulkan ini relatif dominan positif, tidak menghancurkan, tapi kekuatannya sangat positif. Jadi sama kalau kita min wigatosi, ya tetap kita kirim energi dengan cara dzikur sirri, menggunakan lafadz yang bersangkutan atau lafadz Allah ataupun asma sifat Allah yang maha agung, Rahman dan Rahim. Supaya apa? Kekuatan energi epek-epek itu selaras dengan raga kita ini. Ngantos semanten sagedipun ikuti nggih para sutresna, monggo kita lajengaken aksara ingkang nomor 11 inggih menika huruf shot. Shot menika hurufipun tulisanipun S H O T, shot. Lungguhipun wonten bau kiwa, bau utawa pundak kiwa. Lan saged angayomi segala sebab lan akibat yang ditimbulkan oleh bahu sebelah kiri. Nah, monggo kita wigatosi langsung ke 15 juga nggih. Soalin pun mantun shot niki dot niku tulisane D H O T. Inggih menika huruf padha karo shot tapi ana titike ing dhuwur. Mengkoni lenggahe wonten ing bahu sebelah tengen utawa kanan. Kita jadikan satu bahasan nggih.
Soal pada bahu kanan sampai kiri ngoten mawon. Lek satu bahu kiri, satu bahu kanan. Pramila monggo kita kupas. Apa lek ngono kepentingan gunane bahu? Lah monggo diwigatosi estu karena apa? Bahu itu adalah persimbol dari kekuatan daya topang. Daya penopang manusia itu disimbolkan enten bahu. Pramila enten ungel-ungelan lek kanca-kanca kepengin ngobrol-ngobrol positif kali sahabatipun. Lingge coba panjenengan lho, panjenengan kakung kali ekstrim kerjanipun sae enak, dadi bahune kuat kokoh. Lah menika artosipun bahu itu tempat penyangga beban yang utama. Pramila kalau bahu kita itu tidak kuat, secara psikologis kita juga ringkih. Nah, itu memang secara akibat dan sebab itu seperti itu. Makanya kekuatan bahu itu bisa mengakibatkan kekuatan psikologis kita. Maka harus kita jaga dengan dikurusiri, arahkan kepada bahu kiri dan kanan. Minimal bangun tidur mau tidur pun kita kirimi terus dengan dikurusiri menggunakan lafaz sod dan dot maupun lafaz Allah maupun sifat Allah Rahman war Rahim. Terserah ingkang pundi ingkang penyanyi remeni. Supaya apa? Beban yang harus kita pikul secara zahir maupun batin, jiwa maupun raga, kita tetap kuat untuk menanggulanginya. Sirnya besar ini, rahasia yang sangat besar bener saestu. Lah, bahu ini kalau kita kurang kokoh, kita akan menimbulkan pesimistis, bahkan hopeless, putus asa, asa kita putus. Pramila zahir bahu ini kita kuatkan dengan zikir. Supaya apa? Sirnya bahu juga kuat, menimbulkan daya percaya diri kita kuat, daya kita untuk bangkit juga kuat. Pramila kedah kita wasesoni dengan laku hakiki. Para sutresna, monggo kita wigatosi menika alon-alon lamun kelakon titik-titik pokok iso nggawa manfaat timbane langsung dijikake moro-moro gak ana sing nyantol eman. Pramila kuku wastani cekap semanten rumiyin untuk wigatosi bahasan edisi kosong selangkung bagian kalih menika mangke sisanipun kita lajengaken aksara nomor 16 ngantos dumugi ya terakhir. Supados kita saged ngejinipun secara detail lan manfaatipun lebih ageng. Keranten apa? Titik tapi dikupas tuntas. Pramila mugi-mugi kita tansah pinaringan pangastunipun Gusti Allah ingkang Maha Kuasa, inggih menika pangestunipun ingkang Maha Suci, inggih menika pangestunipun Rama, supados gesang kita sedaya tansah eling mawas lan waskita. Metani sedaya kahanan, menanggapi sedaya kahanan secara rasa eling lan awas kita terhadap laku suci kita. Mugi-mugi sedaya ingkang bahas kita kala wau awal ngantos akhir saged tetep netosaken manfaat wiguna lan mahanane dumateng gesang kita sekeluarga lan gesang kita terhadap liyan atau pepodo. Kirang lan langkungipun nyuwun gungi pangapunten apabila wonten salah rembah utawa atur kuku estu menika murni saking pribadi kuku ingkang naif. Pramila nyuwun gungi pangaksami. Mbok bilih menika saged manfaat miguna lan mahanen dumateng kita sedaya. Insyaallah menika estu dumugi saking pangestunipun Allah Subhanahu wa taala. Inggih menika pangestunipun saking Gusti ingkang Maha Suci, inggih menika pangestunipun Rama. Pramila nyuwun gungi pangapunten, matur nuwun sanget wigatosipun sugeng pepanggihan ingkang wonten edisi kosong selangkung bagian terakhir bagian 3. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.